Imaginá bo ta skucha e notisia aki, For di Fransha a sali barkunan. Barkunan ku ora nan yega un kaminda nan ta plunder. Esaki ta promé kos ku a pasa. Ora nan yega na e isla kaboberdiano ku yama Santiago, nan a plunder tur kos, pero nan a haña botin. Nan ta krusa laman Atlántiko, drenta laman Karibense, ataká Antigua, ataká Montserrat, dos isla ingles. Pero esei no ta tur kos, mester di mas, i nan ta bai Surnam. Ei nan ta ataká i nan ta bisa nos no ta bai fedjaki te ora bosnan paga nos un suma supstansial. Surnam a paga e suma i nan a bai fo'i djei. Nan a bolbe bai na Martinique, anto djei nan ta plania ki nan ta bai hasi awor. Nan a fiha nan bista riba Kòrsou i na kaminda pa Kòrsou nan a pasa Sint Eustatius i Sint Eustatius a paga nan un suma pa nan laga nan na pas i esei a pasa tambe. Pero awor nan ta bai bini Kòrsou. Si bo sa ku tur kaminda ku nan a bai nan ta tin éksito, mi ta bisa bo, bo kurason ta kremp. Kiko mester bai hasi? Mester bai drecha loke tur tempu a ignorá, e sistemanan di defensa. Esei mester a sosodé awor den purá na Kòrsou, pero segun mi nan tabata basta lat. Pa duna bosnan di konteksto, mi ta pará aki práktikamente n'e huki di entrada di Santa Barbara. Ei banda bo tin Cabriteberg, aya banda bo tin Fuik, anto nèt den banda di mi man robes bo tin entrada di Santa Barbara. Un tempu riba e huki di entrada di Santa Barbara ta tin un batrei pa protehá e entrada di e bahia aki. I komo nan tabata antisipá problema riba laman, Nan a stashoná, tende bon, 150 matros den e region akinan pa protehá e entrada di Santa Barbara. Pero loke a sorprendé mi ta ku na Fuik nan a stashoná 395 hende pa protehá e entrada di Fuik. Esei ta hopi. Awor nos a yega na e siguiente área ku mester defendé, Caracas Bay. Mi ta net riba e huki di entrada di Caracas Bay. Un excelente punto di defensa ki nan ta. Y ta pesey mes na traha de Ruiters Uitkijk djis ey banda. Den e area aki, cu e edificio di quarantena djis eynan, bo ta mira piedranan di antes. Anto. E ta mustra manera ta tin un muraya. Aki banda ta tin e defensa ku yama De Ruiters Uitkijk. I natural e joya di defensa den e area di Caracas Bay ta Fort Beekenburg. I Fort Beekenburg ta wak mahestuosamente riba un area basta grandi di laman. I nan a destiná 25 sòldá pa e área aki i 40 matros, 65 en total. Te men djis pa rekapitulá, nos tin 395 hende na Fuik, nos tin 150 hende na Santa Bárbara, nos tin 65 hende den e área di Caracas Bay. Anto ainda nos un kaba. Djis mas pabou, 40 hudiu posishoná pa defendé e área di Bapor Kibrá i Maripampun. I den e sentro di komersio di Kòrsou tambe diripente hopi movishon. Den tur e preparashonnan ku ta tuma lugá no por laga Punda i Otrabanda afó. Pero den un jornal nan ta menshoná eksplisitamente Un kadena. Awor meskos ku mi ta kana riba un brug ku ta drif, asina e kadena tambe tabata manera drif, pasobra e tabata un sistema di kadena kabuya ku vlot ku nan tabata span masha lie entre punda ku otro banda. E kadena ta sirbi prinsipalmente pa stroba barkunan di enemigu drenta haf. I na piskadera 130 hende den defensa. I nos a yega Boca Samí, preparashonnan ta sigui. Pero e fòrti ku nos konosé awe tabata un trabou ku pa años a keda na mitar na aña diesete diestres i pa kolmo tabatin solamente tres kayon. Aki nan a posishoná 115 hende, pero loke ta interesante ta ku 60 di nan tabata ingles. I awor nos a subi e ultimo kaminda ku nos sa ku nan a prepará pa un atake franses. Esaki ta Varshenbaai, bosan konosé por ta komo Kokomo. Segun mi ta subi aki riba mi no por keda sin ripará ku tin un pilá grandi akinan. Anto e pilá aki probablemente a sirbi komo un porta pa restringí ken por subi bai ariba, ken no. Si bo mira djis aki tras tin un historia ku nan ta skibi di e área aki. Anto wak nan ta menshoná. Dieshete, diestres. Aki nan ta tin 12 kayon, kayonnan mas chikitu, anto ei mes dos metalen bassen, ku tambe ta kayon. Nan a prepará aki tambe i posishoná 100 hende den e region akinan. Pero awor kisas bo ta puntra bo mes, pero awor kiko ta para ku loke a sobra henter e área di Bandabou? Henter e área ei ta bay kai bou di un hende, Gerrit van Uytrecht. Nos lo tende mas di dje den loke ta bay sigui. Un dia despues di e siman di preparashon, 3 di febrüari 1713, un boto ta rema drenta Fuik. Anto na bordo di e boto un tal Chabert a subi tera. Ande gai aki ta franses. E di ku el a bini di La Guaira. Anto el a bin ku dos notisia. Unu, e fransesnan no tin niun idea di ataká Kòrsou, nan tin niun deseo pa hasi esaki. Esei ta zona manera un bon notisia. E di dos kos ku el a bisa ta ku tin un barku pegá na Venezuela anto e no ta bay bini por lo pronto. E kos ku a keda straño serka hopi hende ta ku e mesun dia ei e barku ku el a bisa ku no ta bay bini, e dia ei el a yega Kòrsou. Hm, ki men bo por imaginá bo ku un deskonfiansa total a lanta serka e pueblo. Anto mesora nan a kuminsá deklará ku e hòmber ei, Chabert, ta spiòn pa e fransesnan e ta. Gobièrnu mester a saka un deklarashon ku no por yama e hòmber aki spiòn sin ku nan tin prueba. Pero segun mi, e pueblo ta tin rason. Anto un dje kos strañonan ta ku Noe no sa mas kiko Chabert a hasi despues di esei, pero el a bai fei Kòrsou un dia despues ku e armada franses a bai. Straño, òf no? Ke men Chabert a lanta hopi sospecho serka e pueblo, pero ei mes ta manera el a opservá kiko a pasa akinan na Kòrsou, kiko nan a fortifiká, kiko no, I e informashon ei di un manera òf otro a yega na e armada franses. Seru Commandant ku bista riba playa Santa Cruz. Pero nos ta bay pasa den e mondi direkshon zuid pa yega na Boka Santu Pretu. 16 di februari 1713, Fransesnan ta presentá i nan ta. Ken Kòrsou. Nan ta hasi manera ta drenta sierto kaminda, pero nan no ta hasié. Nan a sigui bai, nan a pasa Varsum bai, bai. Ta manera nan ta sa algu, pero di unda nan a haña e informashon aki? Aki ta Santu Pretu, djis banda di Santa Cruz. Anto e fransesnan a pasa akinan, tira anker na Santa Cruz. Lòs un par di bali kayon, pero e kos tristu aki, no ta tin ni un hende djaki ta vigilá aya. I na kabes di e armada e franses Jacques Cassard. I loke el a hasi lo keda grabá den historia di Kòrsou. Un mapa tra'i otro ta menshoná su nòmber. Esaki ta e kos, e fransesnan a tira anker na Santa Cruz, Pero nan no a subi na e playa Santa Cruz. Nan a busca un otro caminda, un caminda cu por ta niun hende no ta sospecha pa djey nan subi. Anto aki nan e mapanan ta bira un tiki tin hopi speculacion pasobra nos no sa unda precies e logay ta. Di Klein Sint Kruis, esta Boca Santu Pretu, nos ta sigui bai zuid pa yega caminda e mapa aki di 1742 ta sugeri cu Casar a subi tera. I nos a kana te ora nos a yega Boka Piskadó. E awa ta dal di un manera impreshonante i definitivamente si bo ke subi kinan e tin su reto. Kisas aki ta e kaminda ku Kasar i su hendenan a subi inisialmente. Tin un buraku djis einan, anto nan ta papia di un buraku ku Kasar a drenta den dje. Pero si ta tin hende den e otro banda ei pará ta ward'é? Imposibel ku e fransesnan lo por ta eksitoso. Pero un bia mas, no ta tin niun hende, niun pushi. Pero woki ban den direkshon di e área di Barbara, pasobra na Lelienberg algu ta sosodé ku ta pone tur hende keda babuká. E notisia ku e fransesnan a yega Santa Cruz ta forma un pániko. Tur hende ta riba bou, nan ta buska pa wak ken ta den e direkshon ei, pa asina nos por tin un defensa. Awor Santa kòrda ta ken ta enkargá ku defensa di banda bou? Un nòmber, Gerrit van Uytrecht. Pero unda Gerrit van Uytrecht ta? Gerrit van Uytrecht ta ya banda. Awor bo ta bisa si, pero ta preparando. No, Gerrit van Uytrecht ta ya banda na Lelienberg ta drumi. Guera por kuminsá anytime. Anto e hòmber ku tur su hendenan ta drumi aya banda. Gerrit van Uytrecht ta riba un rust. I meinta en bes di bisa nos ta kore bai mas lia posibel òf mesora nos ta bai, no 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 no, breakfast in bed. Ke men e no a kumpli ku su tarea, el a keda drumi i riba dje el a bisa, Laga mi kaba ku mi desayuno promé. E style di pensa ei di Van Uytrecht ku guera den port di kas ta inaseptabel. Ban bek kaminda nos a keda na Santa Cruz ora ku Casar i su sòldánan a gatia subi tera. Nan a bin topa por fin ku algun sòldá di Kòrsou. A bin un interkambio di bala i nan a dal Casar un bala den su pia. Mester a bai ku Casar su barku bek. Tur kos tabata mustra manera inisialmente e fransesnan a haña un derota. Pero nan bai bek, nan a regroup, anto nan a subi tera bek ku asina un furia ku e ehérsito lokal a plama komplet. Pero bo sa kiko un jornal ta bisa ta e kos di mas tristu? Ku esnan ku a plama promé ku tur hende tabata esnan den liderazgo. E fransesnan ta marcha bai Punda pasobra den nan e preis ta. Pero awor e pregunta ta, ku e ehérsito lokal nan tambe lo por regroup anto asina e defendé e pais? Wèl, ta bai bini un bataya, e bataya di Malpais, kaminda nan dos lo enfrentá otro, i nos lo bai papia djesaki den e próksimo episodio. Awaseru a kuminsá kai. Ora pa bai fechaki. Den un siman nan a drecha hopi kos. Nan a drecha fòrtinan, nan a drecha vários sistema di defensa. Pero tin kos ku bo no por drecha den un siman. Por ehèmpel, bo no por drecha karakter den un siman. Bo no por drecha disiplina den un siman. Ta kosnan ku ta bai akumulá segun ku bo ta praktiká nan, segun bo ta disipliná bo mes den. Ehersisio, asina bo por bira un mihó sòldá. Kimen bo tin yen kos nèchi drechá, pero bo tin e sòldánan ku tin ku manehá nan ku tin e mesun stèl indisipliná di ántes. Nos tambe ta kulpabel di e mesun problema aki pasobra, ku e un ehèmpel, aña nobo, nos a drenta aña nobo, nos a bisa e aña aki sí nos ta bai hasi yen kos nobo, pero nos a drenta ku e mesun mentalidat bieu, nos a drenta ku e mesun patronchinan bieu di ántes. Pero pa bo por tin un mihó aña tin sierto kosnan ku mester kambia. Pero nan no ta kambia den un dia. Un ta pasobra bo drenta un aña nobo ki men ya awor ki tur kos ta bon. No, e ta rekirí ku mi ta praktiká un kos i mi ta keda hasié pa asina e por bira parti di mi sistema. Awor kiko tabata e patronchinan bieu ku a drenta den e fòrtinan drecha aki? E sòldánan no ta bon di train. Ta tin un kapiten luitenant ku a yega Kòrsou anto e a bini pa train e sòldánan aki pa drecha e defensa. Aparentemente nan no tabata sa ni e kosnan básiko. E ta bisa, E kos aki a kosta mi hopi sodó i esfuerso pa siña nan kosnan manera kon karga nan arma. Esaki ta un bèrgwensa. Anto esei ta pone mi yega na e konklushon aki, Bo por drecha bo fòrtinan, pero bo mester drecha bo hendenan tambe. Hopi bia nos ta sinta posponé e kosnan, nos ta warda, nos ta pensa, Ai no, komt wel goed, tur kos ta sali oké. Tur kos ta sali oké? Ban bèk den tempu na kasi 550 aña promé ku Kristu. Awendia esaki ta Turkia. I nos ta bai dirigí nos atenshon na un siudat ku den e tempunan ei tabata yama Sardis. Persia a ataká e siudat aki, e hendenan a pensa, Nada no por yega serka nos, pasobra e ta un siudat haltu, impenetrabel, anto ta fásil ora bo tin e mentalidat ei nada un por pasa, pa bo bira nonshalant. Enemigunan a rondoná Sardis, pero Sardis tabata impenetrabel, i for di e seru haltu, Sardis tabata den un posishon di bentaha. Pero un dia, un sòldá di Sardis tabata negligente i a laga su hèlm kai. El a baha via un kaminda sekreto pa buska su hèlm. Pero e no tabata konsiente ku sòldánan enemigu tabata lur'e. Di e manera ei, ehérsito di Persia a haña sa di un kaminda sekreto i nan a logra drenta te den e sitadèl di Sardis. Nan a konkistá e siudat i kue e rei prezu. Awor, si nos fast forward den tempu, nos ta haña un karta ku ta dirigí na un iglesia spesífikamente n'e mesun region. Esta e tin e mesun nòmber tambe. Anto e iglesia aki ta un iglesia na Sardis. Anto Hesus su promé palabra pa nan tabata, Lanta fo'i soño. E di dos kos ku e ta bisa ta, Fortifiká loke a sobra serka boso i ta kore peliger di muri. Ke men, tin speransa. I despues den versíkulo tres e ta bisa, Kòrda, bo tin ku bai bèk, kòrda kon bo a risibí e mensahe, kòrda e momentu spesial aki. I despues e ta bisa un kos interesante, e ta bisa nan ku ta kristian, e ta bisa nan, Boso mester kombertí. Esei ke men ku nan a hala, nan a fria asina tantu ku awor ki mester bini un kambio den nan pensamentu. Nan mester haña un manera nobo di pensa, nan mester bòltu 180 grado i bai den un direkshon nobo. Hesus ta bisa nan algu ku tin di aber ku nan historia. Nan a desaroyá un sintimentu di seguridat falsu. Komt wel goed, nos ta safe. Kosnan grandi a pasa serka nos den pasado. E mesun problema di seguridat falsu aki tabata e motibu ku 650 aña promé Sardis a kai. P'esei mes Hesus ta bisa nan lanta fo'i soño, pasobra si nan no lanta fo'i soño, e ta bini manera un ladron. I e sorpresa ei lo ta meskos ku e sorpresa di 650 aña pasá. Awor, si Hesus a bisa nan algu ku tin di aber ku nan historia pa nan paga tinu n'e, kiko Hesus ta bisa nos awe ku tin di aber ku nos historia pero ku nos a neglishá? Pensa esaki, kisas nos ta mesun kos atrobe ku na aña diesshete diestres, neglishando fòrti, anto despues ora nos tende ku enemigu ta bini, derepente nos ke hasi tur kos bon purá, pero e ora ei hopi bia ta lat, pasobra tin sierto kosnan, manera mi a bisa kaba, ku bo no por hasi nan den un siman. Tin sierto kosnan ku bo tin ku hasi ku ta tuma un lifetime. Fruta no ta hecha den un minüt, e ta tuma su tempu, pero pa e forma e mester ta pegá na e mata. I ta p'esei mes Hesus a bisa, Keda den mi, i ami lo keda den boso. Un taki no por karga fruta di su mes sin ku e ta pegá na e mata. Meskos asin'ei, boso no por karga fruta si boso no keda den mi. No tin kaminda kòrtiku pa yega na madures. E ta tuma su tempu. E tin momentunan di alegria, e tin momentunan di tristesa. Pero tur ta parti di e proseso largu di formashon. Konsistensia i permanensia ta yabinan ku ta produsí fruta duradero. P'esei, permanesé den Kristu. Sea konsistente den bo dedikashon n'e. I kòrda bon, den bida no tin quick fix pa kresementu. Sòpi purá ta sali salu.